hikamun nusijat biyadin hakamat summan tasajat bil muntasiji. Di dalam catatan sejarah pendiri Nahdlatul Ulama kita sudah sama-sama memakluminya. Ada sejarah kelahiran beliau, dan ada sejarah hijrah beliau, dan ada sejarah wafat beliau. Kelahiran beliau pada malam Rebo tanggal 17 Rabiul Awal 109 tahun yang silam. Kemudian hijrah beliau pada waktu peristiwa lahirnya NWDI dan NPDI. Pada waktu lahirnya NWDI, tantangan yang paling berat salah satunya adalah wakaf-wakaf yang sudah diwakafkan dicabut. Kemudian yang kedua, jabatan-jabatan yang ada di masjid dicabut. Jadi imam tidak boleh, jadi khatib tidak boleh. Di mana jabatan-jabatan penting masyarakat di desanya tidak boleh. Dengan beberapa pertimbangan dan ada kebutuhan daerah lain, beliau dengan sikap hijrah dari Panjor Bermi menuju Labuan Haji, yang didampingi pada waktu itu Jumatan, kalau tidak salah dalam cerita yang kami catat, 3 tahunan, yang didampingi sering ngiring waktu itu ada muridnya dari Darmaji, yaitu almarhum Tuan Guru Haji Lalu Abdul Waris. Kemudian wafat beliau yaitu bulan lahirnya NWDI. Lahirnya NWDI bulan Jumadil Akhir, ternyata di sana beliau wafat. Tidak wafat pada bulan Rabiul Awal. Mudah sekali kita hafal sejarah pendiri Nahdlatul Ulama. Beliau lahir pada bulan lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun tanggalnya tidak sama. Rasulullah lahir tanggal 12, beliau lahir tanggal 17. Kemudian wafatnya beliau adalah pada bulan berdirinya Madrasah NWDI. Mudah kita hafal, lahirnya Maulana Syekh sama dengan lahirnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu bulan Rabiul Awal. Wafatnya beliau bulan lahirnya perjuangan beliau, yaitu bulan Jumadil Akhir. Apa hikmahnya wallahu a'lam. Nah, rupanya wiladah beliau, hijrah beliau, wafat beliau sama-sama ada di dalam sejarah. Kemudian umur beliau Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam usia 63 tahun, sekian bulan. Kalau umurnya pendiri Nahdlatul Ulama 102 tahun. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal beliau dalam usia 63 tahun. Sebagai satu kewaspadaan, menggambarkan umat Nabi Muhammad SAW usianya sama dengan usia baginda Nabi. Sebagai ulama besar, sebagai ulama, al-ulama warasatul anbiya, sebagai ulama, sebagai pewaris para nabi dan rasul. Ya, beliau adalah apa yang dijumpai oleh Nabi dan Rasul, itulah yang dijumpai oleh ulama. Ya, wahdaitnya malah saya. Kelahiran beliau, keistimewaannya ada. Nabi Muhammad lae ndik man sogol wahara mubasyirat lae. Ini man sogol, nyaman lahir wahara mubasyirat. Siti Aminah lamun berdoa, lamun lahir bijam lema. Ini si parah, wahara mubasyirat. Dapat petunjuk, papu, napa datok, mbah. Ya, berikan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai saya lain ni lahir jemaah, wahara mubasyirat. Ini si parah. Coba, itu sudah kita temunya. Calon orang besar. Aran-aran waktu jab, leman gaib, kiriman. Ele nabiaran ayahanda tercinta beliau Tuan Guru Haji Abdul Majid. Itu. Dia aran sagap, wali datang kau leman Timur Tengah. Iya, datang. Ilik mami lain. Nun lahir bijem dia
Yang mamet ya, punya si piangaran, Segap. Sagap. Aran ulama awali aran Sagap, Syekh Sagap. Sagap artinya dengan rajin pia atap. Dengan maksud, dengan tafaulan, mengambil tafaul, mengambil sifat. Syekh Zainuddin layak, mohon saya hadir dari atap umat Islam. Syekh Muhammad Yasin Padang, paran layak si wali no aran. Sagap. Zainuddin dari layak searan dari wali Allah. Sagap. Sakop, lagu bahasa Arab, kop itu dirubah dalam bahasa bahasa harian, kop berubah menjadi gain, yang pun kena sagap. Terus kapan berubah namanya? Pada waktu beliau ke Mekah bersama orang tuanya, diberikan dia izin mencari nama. Siapa nama ulama-ulama terkenal pada waktu itu? Nah, terus beliau keliling-keliling Masjidil Haram, ulama besar waktu nikah mengajar Masjidil Haram, aran Maulana Syekh Zainuddin. Nah iya pun terminang lah nih kanggok kejadian ini pun matur lek mami menurut pengadikan beliau nih lalu coba keliling-liling beliau melihat embe ulama saya nyocok yang tiak jari aran pun nunas rede persetujuan lek mami iya pun berpasangan Syekh Muhammad Zainuddin mengambil tafaulan wa tabarrukan mengambil nama ulama besar yang mengajar Masjidil Haram namanya Syekh Zainuddin.